Bubagra long live! Bubagra long live! YTF long live! Bubagra long live! YTF long live! Tipra Motha long Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! TWF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Media songno, tini chini YTF ni fifth foundation day, omo chini bisi kwthamani, omo chini bubagrani yak bai swnamjak YTF, Youth Tipra Federation, kaisa chini Tripura hasteo kwtal khe youth rok achai song kwtal achai thung hinwi bubagrani yak bai swngjajak. O YTF ni tini foundation day o chini tini 12 Takarjala, tai ADC ni khe 18 Takarjala, o jaga phai manjak bai kha chini honorable MLA, tongo chini bisingo chini YTF ni president, tai TW ni president, omo hai kheno chwng tini oro chikonsa khaiwi chwng tabuk o jaga o flag bana tisa laikha, bana tisamani yagulo chwng tabuk chini kwbangma Tiprasa rok onek gorib ongsoni borok je needy poribar rokno chwng tabuk borokno mairum maikha baknai. Aboni yagulo chwng jara baniya khainai rok tini jehetu Jompuijala hati bazar bar baniya khainai rokno borokno chwng sati rok baknai hinwi omo kaisa chwng kaisa social work ni bisingtwi YTF sudu ekta political organization ni wing simiya. YTF mo kaisa dopha ni wngwi chati wngwi bachanai omo bubagrani yak bai swnamjak. O YTF no thinango chini Tiprasa ni rights ni bisingtwi chwng chini Tiprasa ni je nangmani nangkukmani samungno khainani bagwi tini bwkha phehelwi thong thong khe bachajak bubagrani bisingtwi hai se. Ebong omo chwng tini ya ba khwna ya ba salsa ya salsa chwng Tiprasano mungsa mungsa nani bubagrani bisingtwi chwng swmai tangwi ongkhorjak. And tini bisik ba ki foundation day o ang abono koinani muchungo ani joto Tripura hasteni takhuk tei bukhuk sono chwng thansa ma tongnai, kha kwrak ma wngnai, kha ma loknai, poito ma tongnai, omo hai khe chini dopha mwthangjaknai, chini dopha komormani chwng tei phiyogwi phainai. Hambai. Hambai chini media rokno. Norok jotono sio, tini chini YTF ni fifth foundation day. Omno rwgwino chini bubagra bai dagijak. Chwng joto jagao je mansak chubalainani bagwi chwng oro chini Takarjala PHC oro phai sokpaikha, oroni jata patient tongnai rok tei oro staff rokno bo je mansak kisa fruits rok chwng baknani bagwi phailaijak. Tei oro sokpaijak belai kwpal kaham chwng chini YTF ni sara Tripura ni chini central ni president chini borok gwnang Suraj tei chini kwtal MDC wngmani yagulo bini netritwe no, bini under the leadership no tini chwng o chini Takarjala phai chwng oro phol rok baklaikha. Hwnkhe oro chwng patient bai kok bo ma salaikha, doctor bai kok bo salaikha, kisa misa oro je problem twibo chwng kok salaikha. Hwnkhe obono chini joto oro chini sikla rok tini oro chwng phai sok pailaikha, chini oro central ni leader tongo borok gwnang Raju, tei bwrwi mothani tongo president jwk, tei chini oroni amchaini leader tongo borok gwnang Manik, tei omo hai kheno joto chini sikla rok tini kha srangwi chwng joto jaga chini bubagrani dagimung bai. Karon tamni bagwi hwnle chini YTF rok chini sikla rok wngkha chini phan hai se. Chini backbone, chwng chini o backbone no chwng in future o chwng teibo kwrak jagao chwng twlang thang nangnai. Tei society o tini chwng joto jagao help khainani bagwi chini Tipra Mothani je YTF songothon, je organization obo kintu chwng age bo khai phaio, tabukbo chwng ready tongo, chwng joto jaga thangwi chubai tongo, je mansak chwng chubalai tongo. Amoni chwng tini oro chini o Takarjala phai chwng sokpai laikha ebong chwng phol bo bakpai kha tabuk. Tabuk sak jora je Takarjala sak hamnok slamjakmani, tini chamung nwngmung bakmani yagulo visit khaimani bisingtwi bobo hai ma tong Takarjala sak hamnok bomo hai khe choli tong? Kaham no chini obo building to construction kaham no khano nukha. Obo chwng udbodon bo khailaikha thangnai year o chini borom gwnang mukhyamantri phai oro udbodon khai paikha. Haiphano chini oro kisa kisa kamiya tongkho, je kamiya obo tabukbo chwng sonography machine oro kwrwi kho. Je sonography belai important, karon kaisa sak hamnogo sonography machine kwrwi hwnkha hwnkhe kunu treatment khaimaya. Joto jaga refer khaima tongo. Omono twi ang already assembly bo kok tisajak, ar chini Sipahijala district ni DM soho khai obono chwng kok salaijak, ar borokno chwng khe naisingwi tongo, borok nini gosijak jehetu. Hai phano ang ani phan bai phano chwng o jagao sonography machine nang bai age bo kok rwjak, chwng obo rwnai. Karon oro nukha tei koyekta chwng oro emon tabuk tamni sanai chini oro patient to kom no. Patients emne tini admitted chwng matro khorok bwrwi manchu, tei tabuk to kisa patients kom. Haiphano chwng asa khai oro kaham no chini area ni amchaini wngwi chwng kaham no oro treatment cholai tongo. Staff rok cooperate khai tongo. Atta kaisa chini oro actually Om hai sonography machine wngmani kwrwi wngmani karon ba chini oro tini surgical, tamni bono surgery doctor kwrwi wngmani karon, nini oro specialist jeta kwrwi wngmani karon hwnkha hwnkhe chwng obo tabukbo chwng chini sub divisional hospital chwng tabuk convert khai maya. Gomno twibo chwng kok tisai tongo, most probably wngwi thangano chwng chesta khai tongo jeswk mansa daki daki obono sub divisional kaisa hospital khaina status rwnani bagwi chesta khailai tongo. Belai khe hambai sir.